Hasini rohama dihamu dohot dame nasian debata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Dihamu amanginang lasma rohata di bagasan partikian bornginon di haradeon ni tuhata mabohali hita di bohal ni partodiota ima hatana natar surat di sada Yohanes bidu opat mamukkamai sian ayat pitu rodi ayat 12 songonon madidok disi hamu aka haholongan masih haholongan mahita Aisian debatado haholongoni jalaganuk namar holong ni roha ima naung tubu siat debata jala ditaddado debata halak naso mar holong ni roha ido naso tumadda debata ai haholongo do debata sianodo gabe patar holong ni rohani debata natuhita sian naung sinurunai anakna nasasadai tuportibion asa mangolu hita mar hite-hite ibana di bagasan odo holong ni rohai dada hita makka holongi debata ibana do makka holongi hita jala disuruh do anakna bahen pardengganan pasai hondosata hamu akka haholongan anggosongoni holong ni rohani debata di hita tamama nak kita masih haholongan dangdung adong halak namangida debata molo masih haholonga kita mian madebata di bagasak kita jalati pakma holong ni rohanai di bagasan kita ima sahatna di hamu akka amanami dohot inanami sepihak boido gabe agowan debata di hahomionna di kemisterianna di habadiaonna molorade ibana maninggalhon hasangaponna tumopotok kita molorade ibana mabuat hajol maon na di bagasak kita gabe marrumakkon jolma molorade ibana rap dohotita mangulu jala makkamonakkon sude akka persoalan pergumulan termasuk pakorhon ni subiani dosa namian di bagasak kita jalanaung niulahon ni oputta na parjolui si Adam dohot si Hawa dihamu amang dohot tamuinang laus ido deba mabayan halak na asing dangulo dang rade dang mengakui hadirion nito hatai songon sada debata na tutu si tutu dihadirion ni halak namak kaporsiai ibana dirajumi halak na somak kaporsiai ibana
Bagaimana mungkin Allah yang bersifat ilahi itu bisa menjadi bersifat manusiawi? Bagaimana mungkin Allah yang bersifat transenden itu menjadi sesuatu yang bersifat nyata atau yang bersifat real? Bagaimana mungkin Allah yang bersifat kudus itu mau memperkenankan dirinya, melibatkan dirinya kepada dunia bersama dengan manusia yang penuh dengan kehinaan dan penuh dengan dosa. Sialani dang radehami makka porsiai Tuhan munai. Dang radehami makka porsiai debata nani haporsia munai di tonga-tonga ni perdalanan ni golumu. Amang dohot tamuinang disima na parjolo boi idaota jalan aikon tagolom. Molo-olo debata meninggalkan hasangapon na, molo-olo debata mengambil rupa manusia, molo-olo debata gabe debata na marsaor tu sabdok saluhut na masa di tonga-tonga di perdalanan ni nguluta. Inalaho patuluhon hinabagas, hinahibul, dohot parsitutuon ni debata, inalaho makkaholong hita. Jaladang sude debata, natinad dan iportibion, songod debata, natatadai, jalan natahaporsiai, narade, mamelehon, sumeahon, dohot pasangat to dirina, tuhita, songod jolma na tinobusna, di bagasan namar hasikopan. Amanami dohot inanami na hinaholongan sepihak sudedo hitamadok bahwa itu adalah Allah yang bersifat abstrak. Ima debata na suboi idaon, ima debata na suboi tiobon, ima debata na suboi golomon. Alenak pesongoni sudedo hita makka porsyai adong debata songon hadirion ni alogo naboi tapak kilalahon, naboi mabain sebuah tindakan dopak dirit sudedo hita boy makilalahon atsura ma adong alogo rosya pitu juluat tu hita. Kita bisa merasakan apa yang menjadi dampak angin yang berhembus ke arah diri kita. Dan dia adalah ada, tetapi dia adalah pribadi yang tidak bisa dilihat, pribadi yang tidak bisa digenggam, pribadi yang tidak bisa ditangkap. Tapi kita mengakui bahwa dirinya adalah ada. Dihamu amanami dohot inanami nang hinaholongan hadirion nama naeng patuduhonon di debata. Songon hadirion di debata naso bersifat abstrak. Songon hadirion di debata naso bersifat semu. Songon hadirion di debata naso bersifat holan songon pakatib dakonon di dirita adong imana. Songon sada alugo. Tetapi dia adalah Allah yang berpribadi nyata. Tapi dia adalah Allah yang berpribadi real, yang bisa kita lihat, yang bisa berteman dengan kita, bahkan bisa menggenggam tangan kita, bahkan bisa mengelus kepala kita sendiri, bahkan bisa untuk menghapus air mata kita selama kita bisa hidup di tengah-tengah dunia ini. Kopartusima amang dohot tamu inang naing patorangon ni si Johannes tu hita isi do debata dido ibana di bagasan turpuki hamuak kahaholongan masih haholongan mahita
Ai siat debatado ha holongoni jalaganuk namar holong ni roha imanau tubuh. Garis bawahi mahamu amang dohot tamuinang naung tubuh. Siat debata jala ditadado debata. Sian kalimati boido baino panipuli adong do natubu dang ditadda debata. Adong do natubu alai tidak memiliki keberadaan dan tidak memiliki eksistensi. Dan dia sama seperti orang mati, dan dia sama seperti berada di dalam ketiadaan. Sudedo hitamang dohot tamuinang maka tidak kod di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolutta. Molonung na tubu sada jolma. Isido ibana tahatidak ko mangulu. Satabi moloholan di siubeun ni inong na dope sada dana. Dang pulsik tu hasianganon. Dang binoto manang nahay. Ay nakang keron doy. Jadi molonung nga tubuh sada jolma. Kita mengakui bahwa dia hidup. Kita mengakui bahwa dia bernapas marhosa. Kita mengakui bahwa dia bisa bergerak marhuso. Kita mengakui bahwa dia bisa martabahena atau bertindak. Satabi duk petaida poso-posoi nal-nal di jolotta. Manak tasukun nabohado na tuwi. Bawa domang na buru-buru. Molo ditapsel asing do panukunna. Dolak namang natubuin ninna. Iki disiba marhubas. Molo di bahasa Batak kon do natubuin ninna. Bahwa lusi jolman iku. Ada tumbuk itu bunasing nih. Biar dolak namangon. Indai na usapai ninna. Nagyo usapai. Bawa dosa na buru-buru. Ido. Lungi piasa walusi bawa. Manang na buru-buru. Solat na yamang dohot taminang dukpe tubu jolma. Asa tarajumi imana martopa. Berbentuk atau berwujud. Dukpe tubu jolma. Asa tarajumi imana boy melakukan sebuah tindakan. Dalam kehidupan ini. Tetapi ternyata. Tidak hanya sebatas itu. Ukuran ni sada keberadaan ni jolma. Molonunga mian di bagasan Kristus. Nak penauk tubuh wamang dohot toinang tutonga-tonga ni pertibion. Mangulu, marhusor, maparbahenan, martopa, atau bernapas. Kau bisa saja tidak memiliki eksistensi apa-apa. Dan kau sama seperti angin. Songo jamita nari minggui gudang na mangulahon parulaon na. Alai say songon na somartod dido na sida. Atong molo songoni sada keprihatinan doy. Molo adong mau nuaeng songon hinauli ni rupakkon jongjong dison. Tapi saya berada di dalam ketiadaan. Atau saya berada di dalam sebuah kehampaan. Atau saya berada di dalam sebuah kekosongan. Bapak ibu saudara-saudara, kita tidak mau. Tetapi kita harus menjadi pribadi yang telah lahir berisi. Bermutu. Bermakna. Berhikmah. Didok ibana di bagas satur pukon. Ujah hamu senanget. Hamuak kaholongan. Masih haholongan mahita. Aisyat debatado holongi. Jalaganup namak kaholongi roha. Jalaganup namar holongi roha. Ido naung tubuh. Siat debata. Jala ditadda debata. Atau ngasa adok kita. Supaya kita ada di dalam keberadaan kita. Sebagai yang dicipta. Ahama manginang magsawir kamu ganuk mahita marholong ni roha
Alamar hite holong ni rohaido kita masuk kepada keberadaan kita. Di luar itu kau hilang. Di luar itu kau hampa. Di luar itu kau kosong. Di luar itu kau berada di dalam ketiadaan. Tetapi ketika kau berada di dalam kasih, sebagaimana kasih itu adalah yang tertinggi dari apa yang harus kita lakukan dan kita maknai di dalam kekristenan kita. Karena memang kasih itu adalah menjadi pertanda akan keadaan kita. Di luar itu kita mengakui bahwa kita berada di dalam ketiadaan. Jala molo di bagasan ihita takasma tatadda debata. Jala molo di bagasan ihita didok di bagasa trupukon takasma hita mangida debata. Jadi luar biasa Bapak Ibu Saudara-saudara, ketika kita sebenarnya berbicara kasih dari segi konteks kekristenan, kita membicarakan keberadaan kita. Molo ditaringo hota, molo ditaringoti hota ringot tuholong song halak Kriste ko nama naringoti keberadaanmu doh di sini. Bahwa kau ada. Tetapi coba balikkan, ketika engkau tidak punya kasih, kau tidak ada. Molo tataringoti taringot tuholong dari segi kekristenatan, namangida debatado kita di sini. Dan kita mengaku bahwa Tuhan itu tidak abstrak. Tuhan itu real, Tuhan itu nyata, Tuhan itu ada, dan Tuhan itu bersama dengan kita. Tuhan itu bisa kita genggam, Tuhan itu bisa kita peluk, dan sebaliknya Tuhan itu bisa memeluk engkau ketika engkau bergumul dan menghapus air matamu ketika engkau menghadapi berbagai konflik dalam kehidupanmu. Jalan hidup pendedok di bagasa trupukon dangdung adong halak mangida debata. Alai molo masih holongak kita taida ma debata di bagasan perdalanan ni nuruta. Kalani amang doho taminang naboy taida musesya terpuki, ternyata di dalam kasih itu yang tidak mungkin bisa menjadi mungkin. Di dalam kasih itu sendiri yang tidak terjangkau bisa menjadi terjangkau. Di dalam kasih itu yang tidak merasa mampu bisa menjadi berkelimpahan. Halani amang dohot tamuinang mudah-mudahan ditakupamu hatorangan di turpu jamitan aku patorangon. Justru di dalam kasih itu Allah kembali mengembalikan kemisteriannya. Nah kini kasahiran amago do kemisterian ini. Ay molo mucat tamu siya kudulan ni harajommo tumopoto na kanalea kasahira na maninggal ho karajommo do odisi manang mangaleai harajommo molo nasangap ko roho majuk panginalea kan napadusod dirim do ho tu naleai ido mabeni mana dang harga di simalolong ni halak jala ido uben nagabi do halak dak Tuhan di mana. Disitulah seakan-akan kemisterian Allah orang Kristen itu hilang. Tetapi Bapak Ibu Saudara-saudara bersyukurlah ketika engkau akan keberadaanmu selalu giat melakukan cinta kasih. Holong di roha marado pedongamu, maka engkau akan bertemu dengan kemisterian Tuhan itu. Yang tidak mungkin bisa menjadi mungkin. Yang tidak mungkin engkau terjangkau bisa engkau jangkau. Yang tidak mampu maka dia akan hidup berkelimpahan. Amang dohot tamenang silahkan saudara cari, ada sebuah buku, saya lupa apa judulnya itu, apakah memang tokoh-tokoh revolusioner, nama buku itu saya lupa, tapi buku itu adalah menceritakan semua tokoh-tokoh yang bergerak di bidang kepedulian kemanusiaan sepanjang sejarah dunia ini. Salah satunya adalah Bunda Teresia Doholana Kanasi. Ketika kita membaca sejarah perjalanan tokoh-tokoh ini, kita bisa tercengang sambil meneteskan air mata. Dan kemudian
kita akan mengaku dengan sejarah perjalanan itu bahwa Tuhan itu ada. Kesimpulan yang paling sederhana yang boleh saya berikan, kenapa kita tercengang? Karena ketika kita membaca sejarah orang-orang yang melibatkan diri kepada pekerjaan cinta kasih itu, mereka berangkat dari ketiadaan. Tetapi mereka berjalan di dalam kelimpahan. Amang do toinang anggo siak kamorom mudo urupan muzolma, gak usah. Anggo siak lobi-lobim do dirupi hodong ammu, gak usah. Itu penghinaan sama Tuhan. Tapi bantulah denganmu, dengan keterbebananmu. Ketika engkau membantu saudaramu dengan keterbebananmu, maka engkau akan terberkati. Ayang kedua 20 pekku, boleh saya tudong aku. Gak ada upahmu di situ. Gak ada upahmu di situ. Jadi karena biasa-biasa sudah tahu dong. Makanya saya terkadang melihat jemaat itu nggak terlalu tercengang. Kalau saya punya penghasilan 10 juta, saya kasih sumbangan 1 juta, itu baru hebat. Tapi kalau kau punya penghasilan 100 juta, kau kasih 1 juta, nggak ada apa-apamu. Iban na dok, tumibo do, sila leon na babalwi. Ay si panganon na do leon ni mana. Si panganon na. Aturan sial langon ni mana sonari do. Ilo ni mana turungan na. Jadi lihat Bapak Ibu Saudara-saudara, kemisterian itu bisa kita rasakan ketika kita menjadi Kristen yang melakukan sebuah tindakan cinta kasih kepada saudara kita yang lain. Ketika kita berangkat dari ketiadaan, justru sian hapogosom midoho borhat, sian naswadong dihadihamidoho, mamar rohai dongam, mamar rohai para mami, mamar rohai beremi, mamar rohai anak nyakang mi. Maka kau akan tercengang bahwa memang Allah itu ada. Adong do HP Tuhani, mangulu do HP Tuhani, ajaib do HP Tuhani, misteri do HP Tuhani. Ya, di situ temunya. Kalau kita berangkat dari semua kelengkapan, Tuhan nggak ada di situ, nggak ada. Dan Tuhan tidak akan menunjukkan dirinya dengan cara itu. Tapi Tuhan menunjukkan dirinya dengan cara ketiadaan. Jadi amang doho tamuinang sialani idang adong alasatta. Songok kala Kristen dinalau patuduhon siapa kita. Dang adong alasatta madok dang boy taida de pata. Dang adong alasatta madok dang mungkin au mangulahon holong niroha. Karena memang yang berkenan berangkat dari kekosongan diri, dari kehampaan diri, dari ketiadaan diri, maka dia akan bertemu dengan kepenuhan. Di dalam siapa? Di dalam Allah. Di dalam siapa? Di dalam Kristus yang telah menjadi nyata bagi diri kita masing-masing. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni kita. Memang dohot tamuinang putik kamu may nakpesongon natajom jamitai una kaciwamu. Itu kenyataannya. Tapi ketika kita bisa menghidupi hal seperti itu, maka kita akan menjadi hebat dan luar biasa. Saya sebagai pendeta saya sudah menghidupi ini. Karena dalam hidup saya juga saya banyak menolong orang. Dan saya menolong orang bukan dari keberadaan saya, tapi justru dari ketiadaan. Dan tidak pernah tertunda pertolongan kepada siapapun ketika engkau tergerak untuk menolongnya. Ingat mai. Tak kiai. Molo adongdo roham mengurupi dongami sian roham parbagasan. Sian kekosonganmu, tidak pernah engkau tertunda untuk melakukan cinta kasih kepada itu. Karena itu bukan pekerjaanmu, itu pekerjaan Tuhan. Karena engkau bukan hendak menunjukkan dirimu di situ,
Tapi Tuhan hendak menunjukkan kepada engkau bahwa dia adalah ada. Bahwa Tuhan hendak menunjukkan bahwa dia adalah kasih. Bahwa dia adalah cinta. Di luar itu, kita tidak pernah bertemu. Gak pernah. Ini. Jadi amang doho taminang, mudah-mudahan misteri daripada nats ini boleh kita temukan pada malam hari ini supaya kita bisa saling mengasihi satu dengan yang lain. Mau lihat tema, on nama pertanyaan perpudia teh, dia kebagas tabi. Anggiat mah hatan itu hatta, nasai tajalo, gaduk minggu, siana kapar haladotta, gabisada bohal. Mana nggak bisa ada ujahan na argai di hita. Dinalaho makamonakon nuluta. Godang doa kana masa, godang do persoalan, godang do ilu-ilu, godang do nang ekel. Alai tarajumi ma amang dohotoi nang marhite partang yang otai ganuk minggu dalam di debatadoi sumariho kita. Lamar gogo mamanginang. Lao mengudui. Jalan dapat pudis itu tuh masuk mahitan not tu pertanyaan penutup. Akan arodison unang maabsen di si. Roma hita. Asa tertutup do dengga. Dungi masuk mahita tu suasana akafen Natal. Sotung gabe boban Natali tu hita. Sotung gabe akka kebutuhan di Natal. Gabe agoan kita di sukacita. Kalai kopos doro hata, marlas ni roha kita di sini. Tolak ni nabui, babua. Di bagasan dos ni roha, ongkosi yang nak pemeng, asaromula. Boi makalason, atu tubuh ni Yesusi di bagas tabe. Jala dak kurangak kita. Di pakat tidak konon. Karingot tu parmahanion ni debata. Di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta. Amen.